Well, praise the Lord. Happy Resurrection Sunday, especially to our leaders and senior pastors and all the staff in the Philippines and all the churches and members who are watching this. And we welcome you. And let's pray as we start this, as we start for the message for this Easter Sunday. And so let's close our eyes. Father, we thank you, Lord God, for this opportunity to be able to share your word and be able to pray for our brothers and sisters in the Lord and all over the world, Father, who are watching this. We pray, Father God, that you will speak to every heart, you will minister to them, that they will be encouraged. I don't know what situation they are in right now and what they're feeling right now, but Father, I pray in the name of Jesus that you, Holy Spirit, you will visit them even at this moment as they are listening, that you will comfort them, that you will give them peace and joy in this time, oh God. And so, Father, I pray now that you will just bless the singing, bless the message, and that, Lord, we can be a channel of blessing to those who are in need at this time in prayer and to encourage them and lift them up, Father God. So we thank you now and we give all the rest of the service into your hands. In Jesus' name, amen.
Nga tayo kakabsat, pagyamanak pagyamanam iti nakikadami kada kayo itatangal daw, pamimis na kayo kakabsat, kahit milayang nga i-share ti sasaw ti apo itatangal daw. Dispensary yung kakabsat padpadasek ti agsermon iti Ilocano. Ken balukto ti daddo makakabsat ni apo Diyos kaditi mangnaynayon, mangkurang kaditi daddo makakabsat. Ket ti tema pagisarita kada kayo tatangal daw isu daytoy ti Kinasiasinno ti Nagungar a Cristo. Ti teksto tayo masarakan ijay Lucas kapitulo 24 versikulo 13 ingana iti 32 kakabsat ket kasto iti kunana. Ti dayta met lang aldaw magmagna ti duang adalan amapan iti maysa a baryo a managan Emaos. Nasurok as nga pulo ket maysa a kilometro iti kadayo ti Emaos manipud Jerusalem. Sarsaritayan da dagiti amin ang napasamak. Kabayatan ti panagsarsarita da immasideg ni Jesus ket nakikuyog kadakwada. Nakita da yung kasla nakulaapan dagiti matada ket ida na ilasin ni Jesus. Anya ti pagsarsaritaan yu bayat ti pannagnayo kinuna ni Jesus. Nagsardeng da amalidlidayan. Si kansalaeng ti sangaili ti Jerusalem adi makaammo kadagiti napaspasamak sadyay kadagiti napalabas nga aldaw kinuna ti maysa nga agnagan Cleophas. Anya napaspasamak sinaludsod ni Jesus. Dagiti na aramid ken ni Jesus at kan Nazaret insungbat da. Maysa a propeta daytoy a tao nga imbilang ti Dios ket amin at tattao man nakabalin iti amin sa ken aramid na. Inyawat dagiti pangulwen a papadi ken agturturay tayo ket naikedeng amatay iti krus. Ninamnama mi nga isu ti mangwaya-waya iti Israel. Wen, ket saan laday ta may katlong aldaw itan manipod panakapasamak dagitoy. May sapay pinagsiddaaw na kami iti soga magmamano kadagiti babaya kaduami. Sinapsapa dati na pan iti tanem. Nyem di da kano nasarakan ti bangkay na. Nagsublida anang ipadamag ang nagparangpay kadakwada. Dagiti angheles anang ibaga at bibiyag kano ni Jesus. Napanti sumagmamano kadagiti kaduami iti tanem, ket napanek nekanda apud no amin ti kunana dagiti babae, no padida nakita ni Jesus. Nagnengneng kayon, kinuna ni Jesus kadakwada, nagrigat kayo ket din amamati kadagiti sinao ti profeta. Saan ay ang masapol as gabayan ni Cristo dagitoy, sakbay asomrek iti gloriana, ket impalawag na kadakwada dagiti bambanag maipapankeng kuana ket masarakan kadagiti amin a sursurat manipud kadagiti libro ni Moises ken dagiti sursurat dagiti amin a profeta. Idi makasidegdan iti pagturungan da impadlaw ni Jesus akasla dayupay ti papanan na. Ngem ingawid da makidagus ka kada kami kununada. Ta sumipngeten iti kasta nakidagus kadakwada. Iti addada iti panganan, innala ni Jesus ti tinapay, binendisyono na ket pinispisi na sa nainted kadakwada. Naluktan ti panagkita da ket nailasin da nga isu ni Jesus. Yan nagpukaw ni Jesus iti imatang da. Kinunada ti maysa ken maysa. Isumed laga makasla bumarbara ti riknata itay, makisasao iti dalan kabayatan ti paningipalpalaw na kadagiti sursurat. Niya po Diyos timang besyon kadagiti sasauna. Iti teksto tayo kakabsat, makita tayo dagiti dua nga adalan niya po Jesus. Nangyegdan kadagiti babae nga kadwada nga nagungar niya po Jesus. Ngem saan da nga namati. Ije versikulo 25 kunana, nagnengneng kayo ang kunan ni Jesus kadakwada yung kakabsat. Nagrigat yung din ang patyen dagiti sinao, dagiti profeta. Makita tayo kakabsat nga kasla dapan nakaupay, ken pan nakadismaya dagitoy nga adalan ni Jesus. Di tayo met mapabasol idaya da kabsat no daduma. When no kasla tay apay ko mga haan nga kas jay tiliknada. Ni Jesus nga mangisalakan ko makadakwada ket inlansada iti krus.
Ni Jesus nga Pangulo da, dyan nangikari kadakwada nga dinantupulos ida pampanawan ket awanen. Hanlay nga in lansada iti cross, ti dapayan masapulan dyan baga ni bangkay na kakabsat. Kinamnama dagitoy nga adalan, ket naburak yan akasla naburak abaso. Adda kada kayo, dagitoy nga rik na no da dumakakabsat, tirik na ti pan nakaupay, tirik na ti pan nakautoy, jerik na nga kaslalang pinanawan na kanya Apo Diyos kakabsat. Jerik na nga tibiyag ket nakno itirigat kasla pinanawan na tayon ti manghisalakan kada tayo. Kasta ti mapaspasamak nga agdama kakabsat iti deti nga lubong kadeti coronavirus enti kung kunada nga COVID-19 nga kung kunada. No panunutan tayo kakabsat rebeng na laeng ko mga kastoy ti marikrik na tayo tatao tayo met pay laeng. Adda kasala karbengan tayo kumaya nga maupay maigapo itirigat ti panagbiag kadigitoy nga panawen. Tinaldal-aldaw tayo nga panawen ket nagrigat nga sangwen kakabsat. At dadigitay kung kunada nga no work, no pay. No di ka agtrabaho, hangkam at mabayadan. Awan kwarta nga igatang kadigiti kasapulan tayo nga agbiag. Dagiti pang namnamaan tayo nga pagbiag ket kadigiti bagbagi tayo ken dagiti pamilya tayo ket awanen kakabsat. Haan nga mabalin nga mapanagkalap ti duma ta ipari damit tent at da curfew nga kung kunada kakabsat. Kasta ti kunan ni Pastor JB ita Balik Sanchez Mira kakabsat. Nganinong kunan haan mabalin ti mapanagkalap iti rabi ta ipari dan ta da curfew kunan kakabsat. Haanen nga mabalin nga mapanagala iti kambuti iti taltalon ta ipari damit tent ti rumor kadi iti balbalay tayo. Ket adu dagiti saludsud tayo iti daytoy nga kasasaad ti lubong. Kasanon ti panang taraon ko iti pamilyak. Kasanon ti panagbayad ko kadagiti utang ko. Moyo kakabsat ti Amerika, utang ti kasla ti kam kamaten kuma. Nagngina dagiti pagbayad ti balay kakabsat, elektrisidad. Danom ket kasta iti Pilipinas time dito kakabsat adamet gitay haan nga makatrabaho ko ket haan met nga agsweldo kakabsat. Adu dagiti masapul tayo, gastuen dagiti agbasa nga anak tayo. Igatang gatas para kadagiti obing. Haantay nga mapengdano do mga suludsuden no ni Apo Dios ket pinanawan na tayon. Ipanamnamak kada kayo itatta kakabsat nga kadagiti sasao ni Apo Dios ni Cristo ket isupay laeng ni Cristo nga nagungar adon nga tawtawenen tinapalabas isuha ampay nga nagbalbaliw kakabsat. Ngem sinno kadi ni Cristo nga nagungar? Anya ti Kinasiasinno ni Hesu Cristo kadigitoy agdama nga nagrigat tayo. Ti umuna kakabsat ket ni Hesu Cristo, ni Jesus ket isu ni Cristo nga makipagpag na kada tayo. Di versikulo 15 kunana kabayaran ti panagsarasarita da immasideg ni Jesus ket nakikuyog kadakwada. Manday dati ako kapsan. Nakikuyog kadakwada. Dagitoy duwa nga mo upeng adalan ng disipulos ni Apo Jesus ket adada iti dalan nga agsuli iti lugar da nga Emmaus kakabsat. Naggapuda iti Jerusalem nga nakakitaan na ti panakailansa ni Hesu Kristo ijay krus. Kadi jay metlaing nga aldaw kakabsat ni Apo ti Hesu Kristo ket nagungar. Dagitoy do nga adalan na agragragsak da kuma. Ngem adda kadakwada ti panagduadwa. Adda kadakwada kuma ti palegi. Ngem agtigergerda iti napnoan apan nakaupay. Agkan katagin agragragauda kuma. Ngem adda kadakwada ti ladingit. Ni Jesus ket bigla nagpakita kadakwada ken nakipagna kadakwada. Di versikulo 28-29 kunana idi makasidegdan iti iliya pagturungan da impadlaw ni Jesus akas adayupay ti papanana ngem ingawid da kakabsat ingawid da ni Apo Jesus makidagus kan kada kami kinunada tasumip ngeten iti kasta nakidagus ni Jesus kadakwada. Ije versikulo 30 kunana idi adada iti panganana mang manganda kakabsat inala ni Jesus titinapay binendisyon na pinispisin na sana inted kadakwada kakabsat ni Apo Jesus ket nakilangin kadakwada iti pananganda.
Je versikulo 31 kunana naluktan ti panagkita da ket na ilasin dan nga isu ni Jesus kakabsat karitoy nga mapasasamak arigat iti agdama ipakaamok kada kayo nga ni Jesus nga nakipagna karitoy duwa nga adalan ket isu pay laeng ni Jesus nga makipagpagna kada tayo kadagitoy nga gundaway ni Jesus nga makinakilangen kadagitoy duwa nga adalan ket isu pay laeng ni Jesus nga adalaeng iti abay tayo kakabsat kababay tayo lang ni Aposos numan pa'y kastoy tirigat at dalaing iti abay tayo kakabsat. Na datay man iti tiyempo akaslag may sa tayo nga magmagna. Imbitaran tayo ni Aposos nga makidagos kada tayo. Ibaga tayo kenkwana. Apo amo ka narigat na ito nga sitwasyon nga sika kaditi umay agyan iti puso ket ikanak iti talna. Ikanak kadiapo iti talna nga sumarangyat kadito nga rigrigat. Apo iti tenga di iti nga kapadasan deti abiyang ipagnana ko ni idalan na kadi iti ragsak jay ragsak nga gapulaeng king katapno matakdarak dagitoy nga panakaupay kakabsat na rigad dagitoy nga mapaspasamak kada tayo yan ni Jesus nga nagipagna kadi iti dua nga adalan ket isumet laeng ni Jesus nga nagungar ijay cross isumet laeng ni Jesus nga makipagpagna kada tayo kadagitoy nga kanito ni Apo Isus ket sampay nga nagbalbaliw kakabsat kumpete laeng king kuana saan laeng nga ni Cristo ket makipagpagna kada tayo ngem ni Jesus ket isu ni Cristo nga maseknan kadagiti problema tayo iti teksto tayo makita tayo nga impakita ni Jesus ti panakaseknan na kadagiti mang burburibo kadagiti dunga adalan ije versikulo 17 kunana anya ti pagsasaritaan nyo bayat ti panagnayo dinamag ni Jesus nagsardeng amalidlidayan interesado when maseknan ni Apo Jesus iti problema da kaabsat iso nga dinamag na gapot ipakita na nga iso ket maseknan no anaman di nga problema da anaman di mangupay kadakwada kaabsat ni Jesus impakita na maseknan kadakwada pacheck kakabsat nga amun ni Jesus ti problema da ngem kayat na nga ibagada ken kuana ti maysa kadagiti dua ni Cleophas kunana ken Jesus sang ili ka ditoy kunana ya tanno ta ka ditoy ka kamba among tinapaspasamak kaditi naglabas nga aldaw inturi ni Jesus tinagdama kada koda apay anya tinapaspasamak ni Cleophas in binsa-binsana ken Apo Jesus dagiti napaspasamak kakabsat when ammo ni Apo Jesus dagiti mapaspasamak kada tayo makikita na dagiti problema tayo nga sangsangwen tayo marikrik na dagiti dagensen dagiti puspusa tayo makikita na dagiti buting adda kada tayo amay gapu kada ating nga mapaspasamak iti daytoy nga lubong mangmangyagnawan o dengdenggen na dagiti sa inek tayo na datay anak ay dayte tenga tirabiino pampanunuten tayo kakabsat no anak ipangan tayo kadagiti anak tayo no kasano tayo nga biyan ni Apos ket ikit agsangit tayo nagsainek tayo kakabsan ni Apo Jesus mangmangyag na ken marikrik na dagitoy nga sa inek tayo DJ Cristo nga nagungar ket isu palaeng ni Cristo nga maseknan kadagiti problema tayo intayo nga rod ken kuana ket ibaga tayo ken kuana dagiti problema tayo isu ket maseknan DJ Matthew Kapitulo 11, versikulo 28, hingga nati 29, kunana, umay kayo kanyak, da kayo amin na nabadnog, ket madagdag senan, ket paginanaen kayo. Alain nyo, tisangol ko, ket agsursuro kayo kanyak, agsipod na ema, ket napakumbabaak, ket masarakan nyo, tiinana. Masarakan nyo kanyak, tiinana, kunan ni Jesus kakabsat. Kakabsat ko in tayo ken Jesus ket iburay-buray tayo dagiti puspuso tayo amoy kakabsat at iti tiempo di na disgrasya kami kaditi anak to kakabsat nadungpar kami ti Nabartek awan nagbalbalin ng dilugaw mi kakabsat ket irawar ko di anak ko kadijay kasla maura men nga lugan kakabsat di inauna kakabsat kuna na dad han na ka makakita kuna na kakabsat DJ Brudek kuna na dad han na ka makaanges kuna na kakabsat iti daytar kanito kakabsat nagpugpugkawak kini Apo Jesus kaya Jesus kaya kuna Lord tulungan na kami agpakita kadigat tulungan na kami amoy kakabsat karitoy nga alal daw
Si bibiyag kampay kakabsat, katigiti anak ko na napintas nasakbayan na, napintas ti panagserbida ken niya po Diyos kakabsat. Intayo laeng ken niya po Jesus kakabsat, isu ni Cristo ang maseknan kada tayo. Saan laeng nga ni Cristo ket maseknan kada problema tayo, ngem ti maudi ni Jesus ket isu ni Cristo amang pagpakirit kada iti puspuso tayo. Pauna yan tinapalao sa panakasapol dagiti duwa nga adipen iti panakapipili kadagiti puspuso da. Panunutin tayo tirignain iti dadyo kanito pannagnada nga agawi di jeluhan da kasi imagine tayo man kakabsat di rignada awanen tayo pangulo da nga ayaten da unay haan pala nga nabayag ti panagilang idi lang last week kakabsat idi na panalawas na panabulan makilang lang yan dalaeng ken ni Apo Jesus. Kaano lang di pa nagdengdengeg da kadigit panursuro na ni Jesus nga nagaramid kadigit diwang adunga milagro nga nakikita da awanen tilaing nabating ket tilagip da ken ni Apo Jesus. When nakita da dagiti adu a milagro kakabsat nakita da dagiti milagro ngay narabin niya po sa gamite dayta kanito adda kadakwa iti dakkel a panagduadwa oray imbaga dagiti babae kadakwada nga nagungar ni Jesus adda pa nagduadwa nga ni Jesus ket nagungar ije puso da kakabsat handa mamati nga ni Apo Jesus ket nagungar kita tayo kakabsat no kasano a pinakiran ni Apo Jesus dagiti puso da. Ijay versikulo 27 kunana impalawag na kadakwada dagiti banbanag may papanking kuana kas masarakan kadagiti amin azor surat manipod kadagiti libro no Moises ken dagiti surat dagiti amin na profeta. Ije versikulo 32 kunana isumet lagayam akasla bumarbara tirik nata itay makisasao kadata iti dalan kabayatan ti paningapalpalawag na kadagiti sorsorat. Ni Apo Jesus kakabsat insublina ida kadagiti sasao ni Apo Dios. Ket napabilag dagiti puspusi da kakabsat. Insublina ida kakabsat kadagiti bagbati Biblia. Kakabsat kadagiti apanawen ti panagririga tayo. Intayo na agsubli kadagiti sasao ti Apo ket saraken tayo kakabsat dagiti promises na kadagiting karkarina kadatoy kapsat. Ting karina kadatoy kapsat. Han natay to pulos nga baybayan. Ure pekas ti tinapaspasamag ti lubong kakapsat. Han natay to nga pulos baybayan ni Apo Jesus. Ag sublita laeng kadagiti sa sauno. Kas inaramin na kakapsat. Kadagiti nga adalan na insublina ida. Idagiti sasaw ni Apo Jesus. Kas tamet kung makadatayo. Ag sublita tayo kakapsat. Kadagiti sasaw ni Apo Jesus. No kasa ti aramidan tayo, ijay nga masapulan tayo, ti panakapatibkyar dagiti puspuso tayo. Kas panagsara kakapsat, kadeti nga mensahe, no itulay tayo nga basahin, ti teksto tayo kakapsat, makita tayo nga dagiti duwa nga dalan, ket naosarda nga testimonyo, iti panagungar niya Apo Jesus. Nagsublida ni Jerusalem, imbes nga nag-awid na kapsat, nagsublida ni Jerusalem, ket inbingay da apudno ti pinagungar ni Apo Jesus. Kadagiti kakadwad, imbagada kapsat, kung nagpaiso, kunada, anyan a kinapudno ti bilag. Ijay versikulo 34 kunana, pudno kunada kadoji kakadwad kapsat, pudno a nagungar ti Apo. Anyan a kinapudno ti bilag, ti panagungar ni Apo Jesus. Kaya ito nga panawen tirigrigat. Anyan nga liliwa tayo kakabsat. Gani Apo tayo nga Hesu Kristo, ket makipagpag na kada tayo. Anyan aliliwa tayo. Gani Apo tayo nga Hesu Kristo, nga nagungar ijay Jerusalem, jay krus ti Kalbaryo kakabsat, ket iso ti maseknan kadagiti problema tayo. Anyan aliliwa tayo. Gani Apo tayo nga Hesu Kristo, ket iso ti mangpatibker kadagiti puspuso tayo. Agyaman na kakapsat, iti panagdengig iti mensahe ti Apo. Ikarkararag na kayo nga kanayong kakapsat, kailangan mo ni Apo Diyos. Nakanayong kayo nga adda, kadagiti puspuso mi kakapsat. We will get through this kakapsat, malalampasan natin ito mga kapatid. With God's help, we will go through this. Kita danto man hindi tangan ito kapsan nga kikita tayo.
Ngayon, mahingga na kita tayo kakapsat, patib ka rin tayo, dagiti nang nakin tayo, ni Apo Diyos ko mautibang patib ker, kadagiti puso ya kakapsat, Diyos ko mautibang titulong kada kayo, agyaman ak unay kakapsat, kadagiti panagtitinulong tayo, even uri kadagiti nga regrigat kakapsat, adda, dagiti panagtitinulong, panakikinararag tayo kakapsat, kaya't pagyamanang kayo unay kakapsat, agyaman ak manen, iti gundaway, nga iti kakungan ng mensahe ti Apo kada kayo kakapsat, lagi-lagipan nyo kakabsat, ay tenda kayo unay-unay, kaya kayo nga kanayon, ti karga dagiti puspuso mi. Maday tayo ti Apo. Well, we praise God for that very encouraging message by Pastor Noel. I know at this time a lot of us have a lot of uncertainties, especially with this COVID-19 pandemic. But I want to encourage you not to give up. I want to encourage you to keep on going, to look up to Jesus as the author and finisher of your faith. Do not give up. Whatever need you have, or whatever you're going through right now, maybe you need you have a need financially. Maybe you're going through some problems right now, and I just want to encourage you to turn to Jesus, because He has the answer for every need that you have. The world cannot help us, but Jesus can. And so I just pray that as we close in prayer, it is really my prayer that the Holy Spirit will really give you that peace of mind, and that whenever, whatever your needs may be, that you will really seek the Lord and ask Him to provide your needs, and ask Him to heal you in whatever problems you're going through. And if you have any pain in your bodies, or you have any need right now, just call upon the name of Jesus, and He will be there for you. And so, Father God, I thank you, Lord. I thank you, Father God, that you are still in control of the situation that we're going through right now. I thank you, Father God, that Lord, we can just come to you, and that, Lord Jesus, every need that we have, Father, you know how we feel, you know what we're struggling with right now, Father. You know that we don't even have money financially to even buy food, Lord, or whatever that may be, Father God, for those who are listening right now. Holy Spirit, I pray that you will just visit them wherever they're at right now, that you just touch their lives and let them know that you are with them, and that you are close to them, and that you care about them, and that you care about their needs, Father God. And Lord, I pray that you will just speak to every heart right now, Father, that they will feel, even right now as we pray, they will feel your touch. They will feel your presence, oh God. And that, Lord, you're going to provide every need that they've been crying out to you, Father. Father, for those who are sick, I pray in the name of Jesus that you're going to heal them completely, Lord. I pray, God, that those who have been affected by this virus, Lord, that you will just deliver them completely in the name of Jesus. That today, Lord, is as we celebrate Resurrection Sunday, I pray, Father God, that, Lord, there will be a resurrection of souls that will come out of this, who will be completely healed, oh God. I pray, Lord, that there will be a resurrection of souls, Lord, who have been sleeping, who have turned their backs away from you, God, and then will come back to you once again, Lord. I pray for resurrection of souls, oh God, who doesn't believe in you, Father, to come to know you, Father God. And so, Lord, I pray in the name of Jesus that you will speak to every heart, that, Lord, they will give their hearts totally unto you, Father. For we are in the last days, Lord, and these things is happening, Father. But Lord, I know that it's not going to get any better. And so, Father, I pray that that those who doesn't know you will get their souls right with you, Father God. I pray for those who already know you, Father, that they will even grow deeper in their walk with you in this time, Father God. That they will know that you are the only way, the truth, and the life, Father. That you are the great provider, Lord. That you are Jehovah Rapha, Father. We thank you, Lord Jesus, that, God, you reign in victory, Father God, in every situation, Lord. Father, I thank you that, God, the enemy is under our feet, that he has no power
over this virus, Father God. Thank you, Lord Jesus, that God, we can do all things through Christ who will give us the strength, Lord. And we will triumph, Lord God, in the name of the Lord. And so we thank you, Father, as you touch your people now, Lord God, that there will be, oh Lord, a sweeping anointing and power of the Holy Spirit moving all over the world, God, and just, Lord, knowing that you are still alive and that you have risen over 2,000 years ago, Father God, and that, Lord, you are alive in our hearts today. That it doesn't matter if we're not in a church building, but we are the church, oh God. We are the church, Lord, so that we can reach out to those who doesn't know you, Father God. That, Lord, even though we're not in a church building, we can still worship you. We can still share the gospel, Father God, for you are not limited, oh God, to just in a church building, but you have unlimited power, oh God, unlimited supply, Father. And so, God, thank you for what you're doing in the lives of children now, Father, as you touch them, oh God, in the name of Jesus. And we give you praise and we give you glory in Jesus' name. Amen.